Күһүн буолла эрэ дьон-сэргэ тымныы ыарытыгар ылларан бараллар. Ол туолбатын туһуттан тымныыга силбиккэ халаастык тамна симэнэ сылдьар туһалаах. Атах таҥаһын бириэмэтигэр көрөн халыҥырдар сөп, маны тэҥэ тус гигиенаны тутуһуу эмиэ оруоллаах. Оччоҕуна оҕо даҕаны улахан да киһи тымныыттан куотунуон сөп. Ордук оскуола, детсад саҕаланна эрэ оҕо аймах кыратыттан улаханыгар диэри дьаҥҥа-дьаһахха кэбэҕэстик хаарыйтарар, олох кыраһаастаах олор ыарыыны ыараханнык ааһыахтарын сөп. Маны таһынан ордук тымныйыыга, стресскэ сылдьар дьон, ону кытта аһары үлэнэн үлүһүйбүт дьон бэринимтиэ буолаллар. Ол курдук кинилэр утуйалларын да умналлар, онтон сөпкө утуйуу иммуннай системаны кытта быһаччы сибээстээҕин бары билэбит. Тымныйыы ыарыытыгар ылларбакка онтон хайдах куотар туһунан олус элбэхтик суруйаллар. Быраастар минньигэс аһы кыратык сиэн, ол оннугар эти кэмнээн, чесногу, сибиэһи, оҕуруот аһын, фруктаны, мэлиллибит куруппаны элбэхтик сиэтэххэ ыарыыга бэриммэт буолуоххут дииллэр. Өссө дөлүһүөн, хатыҥ, ромашка сэбирдэхтэриттэн зверобой, боҕуруоска йод, харыйа от, календула, кучу, моонньоҕон курдук эмтээх үүнээйилэртэн оргутуллан оҥоһуллубут чэй дьаҥ турбут кэмигэр эмиэ туһалаах буолар. Аны баанньык эти-хааны эрчийии биир судургу ньымата. Мэлдьи баанньыктанар, паарданар киһи мээнэ тымныйбат, сыыстарбат, араас дьаҥҥа ылларбат. Кини этэ-сиинэ шлактартан босхолонор, онон уорганнарын үлэтэ кэһиллибэт, сүһүөх иҥиир ыарыыта буолаабат. Тириигэ мустар микробтар итии салгыны тулуйбакка өлөллөр. Киһи олорорун тухары грипптэн быһыыны хас сыл ахсын ылыахтаах эбит. Грипп ыарыытын утары быһыы ылбыт дьон 79 бырыһыаннара бу ыарыыга ылларбаттар диэн медицина үлэһиттэрэ бигэргэтэллэр.